Nagkondusir na nin Ocular Site Inspection ang Albay Power Electric Cooperative Incorporation o ALECO para sa itutugdok ng panibagong substation sa Sitio Salvacion, Barangay Bicol, Santo Domingo. Kasudma kan bisitaw ni ALECO General Manager Engineer Wilfredo Boxit ang lugar, kaiba sinda Mayor June Aguas asin Annalyn Sumanga, ang Executive Director kan Ako Bicol Party List. Sigun kay Engineer Boxit, makikinabang sa bagong substation ang bilog na banwaan kan Santo Domingo asin nagkaperang porsyon kan banwaan in Bakakay. Labi man sa 10 megavolt amperes ang kaya daang iprodusir kan substation kaya apisar sa mga kaharongan kaya man kaining suplayan in kuryente ang mga establishmento sa duwang banwaan. Bali 10 MVA ito. 10 MVA itong capacity ng substation natin. So, sobra-sobra na ito para sa Santo Domingo. Dugang pa niya, nakikipagkoordinar naman ang ALECO sa mga may sadiring daga na madadalaganan kan patrabaho, partikular na sa mga pribadong daga na tutugdukan kan mga poste kan kuryente sa Barangay Santa Misericordia. Supposed to be, dapat this year tapos ito. Kaso marami namang naging problema doon sa mga right of way. Kasi maraming mga consumers na ayaw may tayo yung poste doon sa mga tapat nila. So, kaya ngayon, ongoing pa rin negotiation sa mga may-ari ng mga lupa. Kaya na-delay talaga ang implementation itong project na ito. So, nangako naman yung contractor na tatapusin ito by last week ata ng January. Kaya kung wala nang magiging problema. Labi man ang pasasalamat ni Boxit sa Ako Bicol Party List na pigpapanginota ni Kongresista Elizalde na iyong nagbusol ka na sabing proyekto. Itong project na to, through the effort ni Kong Salde, yung Ako Bicol, kaya na-implement itong project na ito. Medyo matagal na ito. Ilang taon na ito? 2014. Kumbaga, 5 years ago na ata ito na delay lang dahil mayroon na itong substation pero wala yung budget noon ng 69. Then yan, binadgetan ulit ng tawag dito. So galing sa NEA yung budget through the effort ni Kong Salde. Nakatuwang man sa proyektong ini ang National Electrification Administration na nag-alokar ni labi sa 69 million pesos na pondo para marealisar ang proyekto. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obeya. 16.